Yn goleuo cylch y defed i ni nawr, mae un o frydau cynhenid hynaf Prydain, sef y Suffolk. Ac yma, un tywys ni trwy'r cystadlu, mae'r gantores enwog wedi ennill yr Ribad Glas, Ina Morgan o Broglyn, Llamanys i'r Gar. Croeso ato ni na. Mae'n i'r tiropo fi mewn I bopeth. Mae'r rai ffafr ti nawr, un arall. Siaradau nawr amgani, ond sa'n bod am ti'r Suffolks. Wyl ti cadw nhw gytrach, a beth sy'n bod y ti? Ti'n bod trenu sy'r gŵr yma nawr bore yma, y praw yma de, fe. Fi Gareth yn brawd iawn o ti nawr. Bydde fe'n deall lywer fwy na fi am y Suffolks, ond maen nhw'n bictiwr I weid y gwir. Aren, war y teg I nhw. Mae llon cylch fan hyn nawr o Ŵyn Hwrdd Suffolk, a maen nhw'n fryd bach, maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed, maen nhw'n dda fel hwrt terfynol yn dyn nhw, a magu pwysau yn gyflym. Odyn yn bendant, ti'n bod, chwarae teg i'r arddangoswyr am ddod nôl maleni, ynddo e? Ti'n bod, maen nhw wedi... Ni wedi gweld eisiau'r Sioe am rhyw 2 mlynedd fellach, a mae'n neis I weld yr arddangoswyr nôl. Mae rhai arddangoswyr yma sydd wedi bod mewn flynydde, a mae'n neis I weld rhai newydd yma hefyd, ynddo fe? Ond mae'r gwaith sydd yn mynd I ddod â nhw lan i'r Sioe Llanelwedd, mae lot o waith yn mynd, mae oriau o waith yn mynd I baratoi nhw, a wneud yn siŵr bod nhw'n iach ag ati, a bod y corff yn iawn ag ati. A chi'n cadw tipyn o Suffolks adre ar y ffarm, a ti'n gwybod faint o waith sydd I baratoi rein. Beth yw'r gwaith? Siarad ni trwyddo fe? Wel, ti'n mo beth, mae Gareth wedi bod yn arddangos y Suffolks ers blynydde maith I weid y gwir, a mae tipyn o waith wrthyn nhw. Ond mae gwaith wrth bob bryd yn dysau, ond mae'n bwysig bod y confirmation dy ti'n gynta, ynddo fe, a bod y sylfaen yn dda I ddechrau. Y sylfaen yn dda dy ti cyn bod ni'n dechrau meddwl am arddangos nhw, ynddo fe. Felly, mae oriau o waith yn mynd ar gyfer paratoi nhw, a I weid y gwir, mae'r safon mor uchel yma, ynddo fe. O, di. O'n i'n gweud ni o flwyddyn I flwyddyn, ond mae fel petai yn gwella o flwyddyn I flwyddyn. Bydden ni'n meddwl, achos mae tipyn o niferoedd yn uwch lenni bydden ni'n meddwl. Mae'r niferoedd yn dda iawn yma. Ond ti'n bod I sôn am baratoi yn Suffolk yma, mae'r gwlan, mae'n cymryd oriau I gael hwnna'n berffaith, yn dweud. Beth yw'r camau? Odi, a mae'n hala sbel I olchi nhw, a I drimo nhw, ti'n bod fel I ni menwod, I ni'n licio cael yn pampro, ynddo fe? O, eren. Dim byd yn wrong yn hynny, dim byd yn bod, ynddo fe. A mae'n neud yn siŵr bod nhw'n yn iach ag ati, a bod y clistau yn iawn, a bod y lliw y di, ambell waith, mae'r lliw, y corff, ti'n mynd bach yn wahanol, fel un ti'n gweld fan hyn nawr, mae'r lliw yn gwahaniaethu, ti'n mynd bach, ynddo fe? Effect tan yma. Ie. Ni gyd yn gwybod am hwnna, I ni? Odyn, mae'n dibendo pwy bryd, pwy pot yw e, felly, ti'n bod. A faint o mynedd y dati ar y pryd pan mae ti'n rhoi arno? A ti'n mo, mae'r gwaith yn mynd jyst I roi coler arnyn nhw, a cael nhw I arwen yn iawn, cael y cerddediad yn iawn. Mae'n tipyn o waith cyn cyrraedd fan hyn, ynddo fe? Ac ar y lefel yma, dyw pobl ddim jyst yn mynd yn mas i'r ca, dal y ddafad gorau yn y ca a dod o ddiddan fan hyn. Mae oriau mynd mewn cyn ni. Ti'n ffili neud yn rhagor I ti, jyst dod yn o'r ca? Na, gweith yn bendant, mae hwn yn mynd ôl I amser wyna ag ati. Dyw e ddim yn golygu wythnosau cyn y sioe, dyw e'n golygu blynyddau o waith, ynddo fe? Ond gyda Suffolk, beth ni yn sylwi gyda nhw, mae'r lliw yn drawiadol, y pen di y mawr, mae'r tan wedyn yn dod mas ar pen di yn dweud yn goleuo fel lan. Ond mae asgwr ni ddyn nhw, 4 cos fyna, mae asgwr yn cryf I bob un ohonyn nhw. Mae pob un ohonyn nhw a esgym cryf iawn I weid y gwir, a'i trad nhw, mae trad cryf dyn nhw, mae pennau cryf dyn nhw. Ydy, mae'n bryd sydd yn deiniadol iawn, ynddo e? A ger yr asgwr mowr, ble ti'n meddwl bod hwnna'n achosi problemau? Wyna, ond mae rhain yn wyna'n gorwydd, yndyn nhw? O, dyn! Ie, ydyn nhw, achos... O, dyn ar y cyfan, o dyn. Bydde ti'n meddwl o edrych ar faint yr asgwr, ynddo fe? Ti'n bod, hwnna'r peth cyntaf ti'n gafel yno pam ti'n tynnu o'n, a ti'n meddwl, oh my gosh, ydy hwn yn mynd I ddod allan, ond maen nhw yn, ydyn nhw? Odyn war y teg, a mae ambell un eisiau codi'n gynt nag eraill. Ond fel ti'n gweud, odyn, maen nhw'n wyna'n eitha da ar y cyfan. Odyn. Heb I fai, heb I enni, ynddo fe? Mae'n gywir, Meinir, ydy, cywir. Wel, mae'r beirniad ar hyn o bryd, jyst yn gadael nhw redeg yn rhydd I gweld nhw'n naturiol, a tra bod wrthi fyna nawr yn crafu ben I weld pa drefn mae'n mynd I rhoi yr Ŵyn Hwrdd Suffolk yma. Wnawn ni gael hoi fach o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl nes mlaen I weld pwy fydd yn mynd â hi. Nôl am anghylch y defed yn nosbarth yr Ŵyn Hwrdd Suffolk. Ina Morgan, mae'r beirniad yn tynnu rhyw fath o restr nawr, dwi'n meddwl, eitha terfynol. Odi, chwarae teg, dwi wedi bod yn hir iawn, ydw e? Mae wedi gwneud I benderfyniad, mae wedi edrych arnyn nhw'n gofannol, a mae rhain wedi tynnu lygad yn amlwg, a fi'n credu bod nhw'n mynd I wybrwyo, fi'n credu. Ei, Sir Gar yn mynd â hi! Sir
gar bendant, John T hir, fara teg. Da iawn. Arbennig o dda. Mae'n arddangosol sydd wrth i'r blynyddoedd John Griffiths di hir, ydw e? O di ers blynydde wara teg. A mae'n gymeriad o hanner, ydw e? Mae'n gymeriad hyfryd iawn, ydi. Mae wastad yn joio fod ar y cylch, a maen nhw wedi gwneud yn dda, chybod, maen nhw'n mwynhau dangos yr Ŵyn Hwrddod. Pethau maen nhw wedi bridio hunain, mae'n arbennig, ydw e? Yn bendant, fara teg un o gyd. Fara teg. Mae'n bictiwr neis i weld nhw. A wedyn, os wnawn ni edrych lawr y rhestr yn ail, mae da ni Oliver Sparks o Gair Gwanaf Uchaf Llantrysant, ac yn drydydd wedyn, mae teulu'r Morgans o Sir Fynwy. Wel, llongyfarchiadau arbennig iddyn nhw gyd, ynddo fe? Mae'n dipyn o waith yn y gres yma. Mae'n dipyn o waith ydy, ni bron a toddi mae wedi gwir. Teimlo fel mae'r defed yn teimlo fi ddim yn gwybod. A chwarae teg i'r gymdeithas, maen nhw wedi cymryd pob cam sy'n ddoeth iawn, ydw fe, gofalu bod nhw'n mynd gorfod bod mas yn y cylch am ry hir. Odyn yn bendant. Wel, cyn bod Mr John Griffiths yn diengyd, wnawn ni gael sgwrs ydyn iawn gyda'r gwrgwynedig. Llongyfarchiadau, da iawn ti. Waw. Mae hwnna'n gymeriad fyd, Pat. Bachan drwg. O, ie. Wel, llongyfarchiadau ti. Diolch yn fawr iawn, Mary. Mae hwn yn meddwl lot i ti, yn dweud. Ai, chyfft. Pam ti'n joio ar ddangos gymaint yn y sioe? Wel, mae fwy addictif na cannabis, fi'n credu. Ar ei glei. A beth yw hanes hwn dy ti? Wel, hwrdd ni o'n bach gyda gen i fyna getre, jyst rhwng y Nadolig a'r blwyddyn newydd. Sefyl bach o gwbl? A, ffansies i fe o'r dechrau. So proud iawn. Mae fe'n enfawr, ydw am Ŵyn Hwrdd. Ori, mae di tyfu dda. Ori, na, ni'n bles iawn. Beth chi'n mynd i wneud o fe nawr? Wel, gobeithio ffindo ni lle bach newydd i fe i mynd i gweld ladies rhywle arall. Faint o wanaeth mae cael cardiau goch yn y sioe? Spod ori. Nag o ran gwerthu fe? Mae'n adfert i'r deadell a ti'n bach o praid i'r teulu, ti'n bod? So ti'n bach o bopeth i fe. A mae siŵr o fod yn help pan fydd ti'n siarad gwerthu fe hefyd? Odi, bendant, ai. O, mae fwy na jyst ni, mae jyst bach o, beth yn gwneud, parch rhwng brydwyr yn yr un bryd, i fe. Faint yw'n dangos ma nawr? Dros i gyflynau. Od, achos dim ond 30 fi. Ie, ti'n iawn fyna. A dim ond 20 i fi. Fel ai di.